hã nd'a. Da waybora ca, a na jinda sambu ga ca, a bu, jahannama no i ga a daŋ, i si ba a hã. A si furo arzanna, a si ma arzanna hawo. To, ay ma araŋ hã, ifo no beeri nda caayaŋ? Ifo no beeri nda la ilaha illallah? I ne da a kuuwa ga ci, manti a jinda din kaŋ fatta alborey ma la ilaha illallah. Wo-din se, nga hinne no si furo arzanna. Boro kulu kaŋ sanni kokora te nda la ilaha illallah ga bu, nga no ga furo arzanna. Ba day bora no na nduɲɲa goobaray, kala day wayboro kaŋ n'a ci caayaŋ ra ga bu, kaŋ sawto go beene. Sikka kulu si wo-din ra. To, ifo no beeri nda la ilaha illallah? La ilaha illallah beeri nda Kuraano. To, i ma si kande haŋ kaŋ cindi. A beeri nda hay kulu kaŋ go no, i ma si kande haŋ kaŋ cindi. To, waazu wo, la ilaha illallah beeri nd'a. To, i ne, da ni ne la ilaha illallah, alborey go ga ma ni jinda, ni bu, ni si furo arzanna. Mate ni kaŋ go ga ne kaala wala kaala wala alborey ma haggoy nda wayborey, waazu kulu si kala alborey ma tamtaray wayborey se, alboro yaŋ ifo Irkoy Diya ga taamu kanji nga wayborey se, may no si taamu kanji nga wayborey se? Yaadin no a wane boŋ hamno, a ma ka taray, Irkoy ga a laali wo-din sabbay se. Alboro, a boŋ hamno ma ka taray, Irkoy si a laali. Yaadin no wayboro, a ma hamni dabu nga hamno ga, Irkoy ga a laali wo-din sabbay se. Alborey ra i mana du wo kaŋ ga hamni dabu nga hamno ga, Irkoy Diya zabana ra, i mana du mo boro kaŋ ne nga ga a dabu. Sohõ bumbo mo i si du a zabano ra alboro kaŋ ga hamni dabu, da manti alboro no kaŋ na nga boŋ daŋ wayborey ra. To, ni di no-din, wayborey hinne no baabun wo-din mo ga guna. Yaadin no daari hawyaŋ, wayboro no a ga guna. Da wayboro na daari haw nga kurɲe se, Irkoy ga a laali wo-din sabbay se. Da alboro na daari haw taali sabbay se, Irkoy si a laali, hala sariya ga alboro no fondo handu 4. Wo-din se no ni ga ma i ga ne ila'a. Da waybora na taali te ni se, kaŋ ni ga bay taalo beeri, ni gonda fondo ni ma te handu 4 kaŋ araŋ da a si jirbi. Amma Irkoy Diya ne, da ni dake handu 4 boŋ, kulu ni ya dorante no, ni ya toɲɲante mo no kaŋ na nga fundo toɲɲe. Handu 4 banda, da ni di a mana taalo naŋ, ni ga a fay no. To, ni di alboro sariya n'a no fondo a ma daari haw kala handu 4. Amma wayboro sariya mana no fondo a ma daari haw, kala day da ɲumandi ga a ga, wala mo a go ga meehaw, wala hajjo ra. Meehawo bumbo, i ne da naafila no, nga no kurɲo gonda muraadu, a ga waajibi a ga a ma meehaw naafila din sara. Da wayboro go ga naafila.